morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Mauran-uran na pagkaaga, makusog ang duop kan paros, ha? Makusog ang duop kan paros, ngunyan pong alaw. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Good morning po sa mga parantabay, mga tugang, ngunyan pong alaw ng Lunes. Salbatana, 19. Pag-una ko, 26 na. 19 pa sa napalaan. 19, mga tugang kanabril. Madaliun ading. 19, kanabril. Magandang morning, Pilipinas. Kasabay niya to si Chief Technician Ramer Tanay. Newsroom, News Manager Mar de la Cruz. Sa mga oras na ini, siring man po mga tugang. Sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Sharing man sa mga parantabay niya to sa bilog na mundo. Good morning, Legazpi City. Good morning, Daraga. Good morning, Albay. Hi. Kumusta po? Ngunya na aga nag-uran. Gud makusog sudupo kang parosa. Aramon ta daw mga tugang sa pag-asa. An kamugtakan kang panahon. Aramon ta daw tulos. Iyan mga tugang na sitwasyon. Good morning, tabi amigong Nong Smith Shop. Amigo, atabon ka. May kwan migo. Igangon yan ki Good morning. Naman yung pigapot mo ngaya. Atabon. Ang satuyang amigo. Diyan tabi sa Legazpi City Public Market. Ang sa iyang pwesto. The best. Mga processed meat. The best dyan. Sa tabako, igwang branch. Sabi ni Paling Ray, Isaías 25:9, kung mangyari na ini, masabi ang gabos, siyaan sa mong Diyos. Ibinugtak mi sa iyaan sa mong pagsarig. Asin iniligtas niya kami. Siyaan kagurangnan. Ibinugtak mi sa iyaan sa mong pagsarig. Asin maugma kami sa kamagaya-gaya. Huli, ta ililigtas niya kami. Alleluia, alleluia. Yes. Good morning, Tabi Paling Ray. Isay mo, good morning, ha? At saka good morning, Tabi, kay, Neo Nitzman Sanilio. Ate Nitz, good morning, Tabi. Say mo, good morning. Mabuhay ka po. Yan, ha? Aratabon magmata. Sige daw, tapudan ta daw ang pag-asa. Mga tugang kunhain na si Bising. Nagdadakol da ang mga tugang ang kaso kan iba-ibang variant sa satuyang palibot. Madali lang ta i-check ta tulos ang pag-asa. Importante. Mga tugang na makontakta ang pag-asa ngunyan pong aldaw, mauran-uran ang satuyang pag-aaga nin Lunes. Tasubanggi, nag-aga tabi sutro pa. Nag-araga, di man nag-aga, hanggang alas 12. Para po mga tugang sa pagkaton sa Endokan, mga informasyon. Dara po mga tugang dara tabi katabang ang pag-asa. Asin iba pang mga ahensya kan gobyerno. Okay, nagring ang pag-asa Legazpi. Pag-asa Southern Luzon. Diyan kaya sa pag-asa Legazpi, ang nag-aapod dyan, bako sa naman Legazpi, kundi buong Bicol Region, Jing, nag-aapod dyan buong Bicol, as in, ang Southern Luzon, Southern Luzon, nag-aapod dyan, bilang regional Porkay. Cannot be reached. Okay, siguro, sandali lang siguro, baluin natin sa kabilang cellphone number. Baluin natin sa sarong numero. Okay. Malipot patingon niya na agano. Pero ako sa lingkod yan hapon kaya ni magiging mainit o baka sa aga. Ay, cannot be reached yung isa. So isaro nagre-ring. Baka may nagring ang saro. So saro dai.
Okay. Una iling mo na patisus ko. Ano yung bareta? Silusyo tanda, tinamaan kang COVID, pangyari, adi, kwan man talaga ining COVID-19 na ini. Sarawayon man talaga. Ay, busy na lugod sulinya kang pag-asang pigaapudan ta kasubago. Busy na lugod. Okay. Sige, sandali lang Di lang magpalariro dyan. Ano yan? Saloy bay na paagi. Makukuha ang pag-asa ngunyan tabing aldaw. Makukuha yan. Di lang magpalariro. Yan, nag-ring. Nagre-ring. Nagre-ring po ang pag-asa Ligaspi. Iyo. Siguro nag-forecast pa gayon sa iba man na mga sa Luzon yan. Kadakol ka nag-aara po dyan. Ano nga ngunyan ngayon? May ilog sa opisina. Iliwon ta ko igwa ki mga bagong advisories, ano? Nailinuwas. Pero sa lingko igwa tabi. Lampas naman tabi iso bagyo, Nagring talaga ang pag-asa. Oho. Nagring lang. Oho. O sige, totoo mga perang minutos tabi pasadahan tantod lang na pag-asa Ligaspit. Pero kasabang ipa very clear yan, mga tugang nalampas sa tuya, Good morning kay puhantang magpasalamat sa Diyos talampas asinday kita nagihan ni Bagyong Bising. Amen. From Tauli. Iyo makusugon ito ding sobra 200 na paros ay nalamusa ko kita digdi, Marayon talaga si Lord. May piga ditang kita sa COVID. Dahil na kita digdi inapektaran mga tugang sa Pilipinas kan bagyo. May log po ba sa probinsya kan Alba, province in Sorsogon? Di ba po ki advisory sigo na bago? Good morning Tabi, Manay Merly Caceres. Good morning Tabi, anong balita sa Bagyo? Wala kasi kami dito kuryente kagabi pa kaya di pa reply, di pa. Lampas na po. Bigla ako nakatindog kan midbid ko boses mo sa pagkanta. Okay, sige, sandali lang Sandali. Balikan natin sa pag-asa. Balikan ta sa pag-asa. Importante po na makuha ang sitwasyon kang panahon. Ngunyan po na nagdudupo-dupo ang paros. Makusog din. Ako po, kumpara ka sa banggajing, arin mas makusog sa paros. Ngunyan Di ba? Ngunyan na maaga. Anyway, aramon tayo yan. Hata. Yun. Ringing, kapatid. Alas 8, alas 5:17 na. Sa oras po, mga tugang sa Bilog na Pilipinas. Uy, sa mga nakatutok pa lang sa Facebook Live, Good morning, Tabi sa Indogabos. Mga tugang sa Bilog na Mundo. Okay, ringing lang ng ring. Sige lang ang ring. Patuloy sa pagring. Ang pag-asa. Okay. Ano kaya nangyari? Ano kaya ang nangyari? Ano kaya ang nangyari? Wala talaga. Okay. Okay. Sige, totoo lang. Alat-alaton ta po. Saro naman ang number. Kadakol gud ka nag-aarapod talaga. Kaya saro naman ang number daw. Makadamang kita makalusot. Habang kita kamo dyan nagkakape-kape, habang kamo dyan nagkakape-kape, tabi, sa paagi kan Jim's Coffee, may isus pala jing, dito ka pala natawan ang kikape jing, kan Jim's Coffee. Basta nato may maabot jing. Pagkapayunta ka palang ki Jim's Coffee, maray sa imo so, Jim's Coffee with Korean ginseng, iyo dapat ang sa imong kape. Okay, sandali lang po hintayin natin ang pag-asa. Okay. Talaga may problema gayon talaga. Duda ko. Wala talaga, Jing. Iyan sana. Iyan sana.
Oh, anyway, alat-alaton ta po. Totoo lang ha. Alat-alaton natin. Ano nga yung halat-halaton natin? Halat-alaton ta. Mga tugang na makauron tang pag-asa tabi. Ngunyang pungal daw. Good morning, sabi ni Alona Tumagan, Olaita Jellies. Good morning, tabi Asul Saituno. Diyos Marina, gatabi kapitabi. Kita from Taguig City. Ingat tabi kita gabos. At saka sabi ni Mel Naz from Saudi Arabia. Good morning, tabi. Madeline Pernelos, good morning. Asuncion Vallespin, good morning, tabi. Romel Yaneta, pakibati po sa Barangay 95 Imalnod. Nagdadangog sa radyo galing sa Facebook. Talaga. Salamat po. Araceli Clotario. Ay, Ate Celi Clotario. Good morning, tabi. Mga taga-TV. Kumusta dyan, Ate Celi sa TV? Habang makusog asin maparos. Paros talaga. Kumusta ka mo dyan, Ate Celi Clotario sa TV Albay? Yan. Good morning, tabi, Ate Celi. Araceli Clotario. Paki-aki unta. Dapat Sally. Leia Carino, good morning, tabi. Froilan Bayos, parehas palan kafeta. Okay, yes. James Coffee, tabi kita. James Coffee. Tama ka dyan, tabi. Ano yan, Froilan? James Coffee kita. Cindy Garo Marinaga po. Kumusta ang bagyo dyan sa Legazpi? Sabi ni Leo Carino. Madali lang po tang. Tiga po dang kong pag-asa. Pabati sa mga Santillan family dyan sa Rawis, sa kuyang agom na si Jennifer Bulawan Santillan at sa aki ko, salamaton tabi, sabi ni Julio Santillan. Good morning from Santo Domingo Albay, sa Santo Domingo daw, from General Santos City, Mariel Isguera. So mga nakatutok tabi dyan sa mga harayong lugar, depo kita tinamaan kan bagyo Kasubanggi ni Bagyong Bising, depo kita natamaan, depo naglandfall ini mga tugang sa ibang parte kan Catanduanes, I mean, sa Kadagaan, mga tugang kan sa tuya tabi na rehiyon, asin magin po sa ibang parte kan Bicol, kan Pilipinas, no? Yan po ang good news, ano? Yan po ang good news ngunyan. Kaya medyo nag-uran lang, kaso Banggi, buda hanggang ngunya na ang aga, kaya lang po, bako man masyadong makusugon. Ano, Jing? Day man ki kausa, day man ki rason para, day kitang na-receive na impormasyon na nagbaha, mga tugang sa, ano yan ha, na buminaha, mga tugang sa ibang parte kan, probinsya kan Albay, asin sa kataraning na mga lugar. Yan lang ang yan lang po ang nag-trip of so console ko, Jing. Iyo. Okay, sandali lang po. Nag-ring ang pag-asa. Mga tugang. Ano nangyari sa pag-asa daw, Jing? Ano? Doon ang cellphone, sige lang ang ring. Hindi. Nangyari. Sa Mauraro. O sige. Anyway, ngayon, wala naman niya sa Bagyo. Uran-uran naman sana. Okay, pasensya na po kamo ha. Nag-ring ang pag-asa, mga tugang sa taon, babalikan tayo yan. Balikan natin mamaya lang, babalikan natin. Okay? Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Okay, sige po, mga Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DCGB. Naging dakul ang mga naging nag-iribakwar, mga tugang Kasubanggi, asin kasuhapon, sa ginibo po na preemptive evacuation kan gobyerno provincial Albay sa iba-ibang mga munisipyo, asin mga syudad sa satuyang probinsya. Pagkatapos na magpaluwasin orden si Governor Al Francis Bitsara, na kinakay po na magpaluwas ni mag-aksyon ang mga City Disaster and Municipal Disaster Coordinating Council sa tabang po kan mga barangay. Ang mga residentes na mga delikado sa posible tabing tubig baha, posibleng landslides, as in flash floods, iyon pinag-evacuar sa nagkapirang mga eskwelahan. Mantang
Anibadig din naka-estar sa ibang mga pribadong harong na yung paramentas na dinagusan mantang padagos man ay ipinasunod ang tama na protocol sa pag-evacuar. Tangani po na day magkaigwanin ulakit kausakan COVID-19 sa probinsya kan Albay. Iyo baga, ha? Nag-evacuar ka na. Pagkatapos mag-evacuar, mga tugang sa ebakwaran mo, dapat po maray so maray tabi so sitwasyon mga tugang sa palibot, ha? Tangani po na sa dudumanan mo, di ka tabi ma-infect mga tugang kan COVID-19. Okay, mientras tanto, uminabot na po sa 1,081 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol Region. Kita man, sige man ang langkaw, adi, ha? Sige man ang langkaw, mga tugang sa tuya, tabi na palibot, ha? Sa Bicol Region, 1,081, ha? 1,081 ang aktibong kaso pagkatapos na susog sa latest na report kan Department of Health ang Albay, nadagdagan po din 40 kaso hapon yan. Ang 40 niyan, 16 sa Legazpi City, 11 sa Tabaco City, 4 sa Daraga, 2 sa Ginobatan, 2 sa Ligao, 2 sa Uwas. Mantang tagsararo po ang Kamalig, Pulangi, asin Santo Domingo. 8 ang naidagdag sa Camarines Norte, 24 sa Nagas sa Camarines Sur, 12 sa Naga City, tagduruwa po sa Bula, Calabanga, Milaor. Mantang tagsararo man sa Bonbon, Kanaman, Iriga City, Libmanan, Pili, Sipokot. Sa ibong nalado sa Catanduanes po, 5 ang naidagdag. Tagsararo ang Bagamanok, Baras, Bato, Pandan, Virac. Mantang sa Masbate po, 7. 2 sa Kataingan, 2 sa Batuan. Tagsararo ang Aroroy, Asin, Palanas. Mantang sa Sursugon, Nagulpiman, 25 ang naidagdag po sa kaso kan COVID-19 sa Sursogon. 13 sa Sursogon City, 3 sa Bulusan, tagduwa ang Bulan, Asin, Castilla, kasabayang Erosin. Tagsararo ang Gubat, Bulan, Asin, Pilar, Sursogon. Ang Mamundo Padigdi, mga tugang tamay 4 tabi na na-record na nagadanjing. 4 ang recorded na gadan. Susog po sa report kan Department of Health. Saro sa Anggadan, mga tugang 2 sa Camarines Sur, saro sa Sursogon, asin po saro sa Siyudad nin Naga sa Kabaga. Ay, mientras tanto, ipinag-orden mga tugang ni Alcalde Noel Rosal ang mga panibagong dapat nagibuhon. Digdi po sa satuya na palibot, may kinaraman tabi sa COVID-19 protocol. Ipinagrekomendar kang alkalde ang alternative work arrangement for government and private offices para po maiwasan ang padagos na paglangkaw kan COVID-19. Hindi po sa Legazpi. Ika-clarify taon-todo niya taan gabos na mga government agencies as in instrumentalities pinag-require po kan Task Force COVID sa Legazpi. Base po sa Advisory Number 94, Section 7, na mag-operar sinda sa pagiging skeleton workforce on-site and the remainder. So iba tabi, seraram kang alternative work arrangement na lang. Susog po sa approval, mga tugang kan sa inang opisina. Ang mga private offices as in regional offices are encouraged to allow their workers coming from other provinces and cities inalbay to work under the same alternative work. Tabi, itong pig-apod na AWA alternative work arrangement scheme para mapreventaran ang risk as in infection kan COVID-19. Epektibo yan ngunyan aldaw, ilingon ta. Kung mapano yan epektibo ngunyan po yan, susog yan sa orden, mga tugang kan sa tuya tabi na alkalde.
tungkol dyan sa COVID. Bata, so 16 cases po kan COVID. Mga tugang sa Legazpi, kadakol eh. Sabi ni Mayor sa iyang post, 16 cases po sa Legazpi. Tulong LSI, tulong close contacts, as in 7 po digdian for verification. Stay home unless essential and working kung nagtatrabaho da. Considering na halos nag-opisina po, mga nagpupositibo. Takabaga. Halos mga nagpupositibo, mga tugang sunag or opisina. Ang gabos tabi ng mga pribado as in government offices are directed to skeletal workers na muna, sigon sa post ni Mayor, as in work from home an iba. Siring man, suiba databing mga comorbidities. Ito so nagkukuhan tabi dyan, tatod hapotun tan DepEd ka ini. Hapotun ta mga tugang ang DepEd ka ini. Sabi kan alkalde, suspendido mo na ang modular learning all levels, private and public. Anong gusto sabihon ka ini na suspendido ang modular learning sa mga pribado asin pampubliko? Efektibo ngunyan po na Abril 19 up to April 29. Kasama tabi dyan sa linabas na advisory ng LGU Legazpi, halos lahat naman bagong cases asymptomatic. Ano sabihin suspendido ang modular learning? Deng eskwela? Taday ka man maduman sa taday ka magawa module. I-clarify ta ini sa Lawrence mamaya Lumanon mo tabi Lawrence ini na na City Division, si Director Morcilla, Superintendent Morcilla. Di ba? Very clear ang sabi ka ng alkalde, suspended muna ang modular learning. All levels pati, private and public. Pati sa college. Pati sa college tabi, i-clarify taman ini, Pati sa maray pa inapot ko na si Mayor Kerry kasabang ka nakauron ko, Pati sa imagine, perang sunod-sunod na lang kaon ang kaso tapo sa Bicol, o sa Legazpi. Kaya sinuspender tabi sa modular learning. Kung di ka maadal sa module, taday ka man maduman sa eskwelahan, tama ko kakan module. Di din sabi yun? Din klase, iyan. Adi, hanggang pit sa 29, hanggang pit sa 29 tabi. Diba? Yan tabi, bata nakawagas man sa Legazpi sa mga nagpupositibo, mga tugang sa COVID-19. Ay, okay. O bueno. So, kwantabi, so RTC Branch 2 and Branch 7 sa Legazpi, Bureau of Treasury, Regional Office number 5. Duwang branches kang RTC sa diyan sa Rawi sa Branch 2 and 7. As in po, Bureau of Treasury, efektibo kan Abril 17, Sabado, mga tugang closed muna, lockdown, sarado. Dahil lang po mga tugang tanagdakol, so positibo daw. Igwa kinagkapirang mga nagpositibo dyan. Sabi-tabi sa advisory ni Alcalde Noel Rosal, ang Regional Trial Court, Branch 2 Government Site, Rawis, Branch 7 sa Rawis, sa Bureau of Treasury, Regional Government Site sa Rawis man. Dahil lang po, taigwag kinagpositibo, mga tugang sa Sainda, na empleyado, daling mo ng kaskaskan ulakit, kaya madali lang tabasaon takimaray ini. Closure shall take effect today, April 17, to give sufficient time for disinfection of the entire building and its premises and the completion of the contact tracing and testing. Okay. Yan tabi mga tugang
Masaklap ining nangyari sa tuya. Sunod-sunod tabi mga tugang ano yan ha. Pagsarakan mga government offices na. Okay. O yan muna. Mga tugang mga buwan namanong bareta sa morning hirit. Sige po sa DCGB. Doon tayo pahaputa ini kay Luwens. Diyan sa ano yan. Nagkuhan mo nga Sara Luwens Kasubanggi. Si Angie. Nagmarata nga ining trabaho. Kasubanggi sa Sabuya tabing ginibong special broadcast. Hindi po sa DCGB. Hanggang kaming alas 12 Kasubanggi. Kaya ano yan, medyo nagpengkon man muna Sara Luwens. Dahilan dyan sa tuyang broadcast Kasubanggi na nagsuporta sa muya man ang mga anchors. Okay? May log po kuya. Ngunyan. Ay ko pong laog. Dahil suspension sa office. Ngunyan po alsandal. Ilingon ko muna ha. Kunigwa ki instruction tabi sa provincial government of Albay. Okay. Okay, madali lang ha. Okay, sandali lang. I-check ko so kung may panibago si Governor Bitsara. Gari wala naman gayod. Tango niya na aldaw. Sheila Briones. Ay, sandali. Sabi ni Roy, kami si Roy na Apuli. Good morning, Tabi Migo. Nakalaog digdi sa Legazpi maigpit ang PSO. Okay. O madali lang. Tatingnan natin ha. Ilingon tatabi mga tugang kung may ang panibagong orden ni kung ito mahanap na. Tigo post kaya iyan sa Albitsara. Wala kong friends ko si Gob. Friend ko si Gob sa Facebook. Madali lang. Telingon ta. Wala man ki panibago tabing orden para sa yan. Suspension of work. Wala po. Wala pa daw. Kada magkita tinamaan kan bagyo. Oran-oran man sana. April 18, kasuhapon, pizza 18, alas 10 o'clock ini. 10 o'clock to, advisory ini para sa, wara po ki advisory. Okay, 10 o'clock a.m. Ito ang latest po, advisory para sa yan. Wala ki latest tabi. Ang latest 17. Okay. Dua ini. Tungkol sa advisory ini sa pagkakuan sandali. Ano yun nagapod si Dr. Cedric Daep. Ini ang tunay Di naman kasimbag kan hapot nindo. Susigang harapot tabi. Di nagapod na si Dr. Cedric Daep. Hello, sir. Bosing, marinaga. Marinaga tabi. Nag-text ko sa imo na linglaog. Ha? Linglaog? Sige na tabi, sir. May laog. Ano? May laog na kita nag-suspend signal number 1 man sana. So, kung signal number 3 pwede. Ayan, okay. So, kung sabihin tabi ngunyan Lunes, balik sa normal na trabaho kita gamo sa Albay tabi, Dr. Cedric? Alat tapik paloy ako sa radyo ta nag-i-echo. Iyo. Lugarin man ang nag-feedback. Ang radyo mo nang pero minangga din si JB ade? Sige daw tabi sir, pakiklaro daw tabi kayo dinahapot kang publiko. Go ahead po. Iyo, sa ganyan, sa naglawas na advisory to suspend work. May klase tabi ta signal number 1 man sila kita. Tapos itong evacuation o sabay sa evacuation, overnight evacuation man lang ito. Tapos siguro kita sa kung mag-run ang bagyo. Pagkatapos kung magpasiguran, may kitang space to move people. Kaya nagpasiguro kita kasabanggi. Pero kung sa trabaho, diretso tabang trabaho. Ayun, yun. Okay, very clear yan ha. Diretso ang trabaho. May biyahe man baga? Iyo po. Okay. So, apera ka diretso ang trabaho. So, mga nag-iriba kwartabi ngunyan kasabanggi. Ano pong advice ta ngunyan na agatabi, Sir Cedric? Sa ganyan, kung clear, pwede silang i-decamp by localized na lang ta. Kaya nakita magka-issue ganyan
makarecommend ki mas decampment kaya ita nahihiling pa kung ano ang sitwasyon kad mga kada area. Ayo. Kaya ang Iyo. decampment localized na lang garo ang aming so local government unit para menda ang physical condition kasi ng lugar. Yes. So ang pagbabasihan kang inland protection and safety. Yes, so meaning po, so mga alkalde na lang ang madesisyon, sa para sa Mga alkalde na lang tapos barangay. and then sa barangay. Anyway, so oran-oran mo niyan, gari, maluya man sa oran, tabi, bako arog ang pigasan ta, Dr. Cedric, sa palibot. Bako, ang buwan kaya, actually, masyadong magsasapad na nabula ng pag-asa. Light to moderate or moderate to heavy and in times of may mga intense rainfall kita. Kaya lang, subanggi baga, dahil kita pwedeng makasugal, dahil lang tabanggi. Correct, tama. Kung bigla bagang magbago ang direksyon ng Romani sa tuya, dahil kita magigilibo, dahil ito na mahiro ang tabo. Yes. Pero kaya dahil kita nag-real-time warning sa flood and landslide kasubanggi. Kuya, pagbanggi dahil pwede ang real-time warning. Dapat ang basis pa sa evacuation, sa decision kang evacuation kung banggi talagang forecast. Yes, pasalamat kitang maray ka subanggit talagang exact ko sa forecast kang pag-asa, Dr. Cedric Tabi. Kaya nga so gabos sa decision na kasubang kasuhapon dahil banggi ang epekto sa tuya. Forecast talaga ang basis. Pero kung alaw yan mangyari, Henry, ang detection level kita real time. Yes. So at least sa mga kababayan ta na prone sa man na klaseng mga epekto kan Bagyo Buda uran nag-evacuate sinda ka sa Banggi. Pero po so estimated evacuees ta ka sa Banggi tabi Dr. Cedric sa Albay. So kasubanggi sa reported sa Moya sobra 20,000 pero may nag-report pa sa Moya after 6 o'clock na evacuation report. At ang tailing ko kasubanggi more than 50,000 kitang population evacuated. So mga nag-report siya na. Pero kung ikukumpara tayo sa number of population evacuated sa private houses, pag wala, kumasobra kita 100,000. Yes. Kadakol so at least nakakon talaga boda atab so ginibunindong pagpa-evacuar at least naka-ready sa publiko ng GAD. So sa tuwa kuya, so ito sa mga ibagahin ring pero ito talaga siya kang advisory to evacuate. Nag-restoryan pa sa kami room kan mga local DRRMOs. Ito ang mga community na ang sendang harong para sa dagat. Pag-abot na kiukol. Iyo. Putko pa sa na aga pa nga makasugon baga sa paros sa Pacific Ocean. Ngayon, ang characteristics ng storm surge, maski dapat supposedly ang proportion kayan sa kada 100 kilometers per hour na wind, madarawin ka 9 feet na wave. O dahil kita nag-abot dyan, pero dahilan ta makusugon sa paros sa Pacific Ocean, ang storm surge, mainit yan sa paros. Maski dahil kita tamaan sa makusog na paros, talagang tatamaan kita kiwi. Dahil pigbubusol yan kan makusugon na paros sa tahaw kang sa lawod. And then, dahil magabat ang tubig, madadaraw yan hanggang sa gilid. Yes, so gusto sabihin tabi, nagkaigwang storm surges kaso hapon kaso hanggang kasabanggi? Hindi po sa coastal area. Storm surge na nangyari kasabanggi. Iyon, iyon man ang mas inot sinat. Pag dinuunan na niya sa dagat, madalagan so kulang balo, di sabay bayon ta. Sa tuya na. Iyon, nag-iolokan ako kan so naglibot si Mayor June Santo Domingo kaso hapon. Pagkatapos, igoda sa iyaki, nagsimbag na mapadagat tapos purugulan niya talaga sa mapadagat. Ang simbag na sa iya, gurang na sa kabisado niya na dagat tapos ang bagyo. Sus ko, pangyaring mga sisimbagon niya. Makonsuelo, tapos pag nagka-problema, mahanap ki rescue. Natamat ako na nagaganda yun sa pagpinsar. Correct. Pagpinsar na yan kaya ako arkan. Pagkon ako kaya arkan. Ano ko lang nagagadan dyan. Iyo baga. Okay, so may Depo reported na untoward incidents po sa pagkabuan tabi Dr. Cedric sa opisina mo? Dahil na. Ano? Dahil ko nasabutan sa sabi ko, depo mga insidente po man na insidente o medyo nalugadan dahilan sa pagantabay niya to kasabanggi sa bagyo? Nung naghahalap ako, kung nagmamonitor ako, pagpamonitor ko kay Lynn siya, so sa chat room, kung ano ang sitwasyon ta. Tautod siguro, may mga feedback na sa kuya, halos sa chat room ta, pagmamonitor ni Lynn, hanggang sa mga report halos sa mga munisipyo. Yes, okay. Mga after 6 tabi, siguro, nakuha ko na yan, siyempre,
Nakakaligos ko, mapasundo na ako kay Jerry. Oh. 6 o'clock. Okay. Ako nga niya, season ako nga niya, season. Season, grabe ano? Season do. Season do. Ah. Okay. May hapot po sa Kuya Kasubanggi actually. Buda ko niya, may sarong text na yan pong mga eskwelahan na ginamit sa pag-evacuar. Ano po ang advice ng Dr. Cedric? Kayo po na-disinfect po yan, Tulos? O ano pong advice na dyan? I-disinfect man ginamit ang eskwelahan tapos sa ginamit. Tapos, dapat nga, yan na eskwelahan na yan, disinfected yan before gamiton and then after. Correct. Although Kailangan siguradong safe. Sabi talaga, dapat kung maligtas kita ka buhay kasi epekto kang bagyo, iligtas man epekto kang COVID sa tuya. Yes. Okay. Dito po, makikibareta kami sa Endocan General Situation tabi Dr. Cedric sa bilog na probinsya Kanalbay. Pag nakolekta mo na po sa gabos sa mga data mo yan, Aldaw. Ayun sabi. Sa ako nga nakamonitor man sa radyo. Makanya ako bigla may nag-report sa imo na may baha o may actually ngunyan, dahil pa man kaming report na nare-receive tabi tungkol sa palibot na iyo, sa kuya dahil pa man kung may baha na grabe. Yeah, wala pa man. Kasukuran baga, garo. Kuya, paminsan-minsan, nag-heavy sa first district, pero kadak lang na kayan. Moderate. Yes. Iyo man sa ang sitwasyon ta eh. Dahil man talaga ngayon, hulumin ang kaukimaray sa tubig o nagkaigwang flash floods sa tuya. Pero ako, ang hiling ko ngunyan kang nagyo talagang papaharayo na sa tuya, ka nagkambyada na pag-amparos. Iyo po. Oo. Okay. Sige sir, salamaton tabi sa pag-upload. Mabuhay po kamo dyan sa opisina. Salamat tabi. Dahil pa man ako tapos kamasingil ako sa imo kang load. Salamat na maray. Ingat tabi. Ingat. Good morning. Thank you. Bye. Dr. Cedric Daep, mga tugang sa clarification tabi sa hapot nindo ha. Ito tabi ang paliwanag. Ay nag-text mananggad pala no paano kaan ang text ko tabi 74. Ang text tango niya na agad ko nabasa so text ni Dr. Cedric Daep. Okay, sandali lang ta. Makikikumusta man kita. Sandali lang tabi Padingal at saka Jimmy sandali lang Padingal at saka Jimmy Makikikumusta kita mga tugang sa nasyonal na sitwasyon kay News Manager Mar de la Cruz. Ali po dyan sa tuyang newsroom. Paring Mar, good morning tabi sa imo. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tagabantabay. Napano daw inita? Kanaghali na. Number 2 na kita. Iyo nga ni padang piga-apudan ko sa pag-asa. Iyo nga nang piga-apudan ko sa pag-asa. Tamay... pero palo yan Ano na lang yun 195 kilometers per hour rin sa sentro. Okay. At ang gastinis niya 240 kilometers per hour. Iringat na sana. Iyo. Yeah. Ngayon maaga pag mata ko, kukusog ang duop kang paros. Iyo siyempre. Kung arari kayo may mga areas sa Albay na inarerom sa signal number 2. Yeah, okay. Araw TV, Malinaw, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Bacacay, Rapo-Rapo, Legazpi City, Manito. Opo, Tapos eastern part, portion kan Central of Sorsogon. Pero sa rest kang Albay, number 1. Iyo nga ni di man ako medyo na libong. Maski kasabanggi baga klarado so kwanta na palampas ato. Tapos nag-number 2 so coastal areas. Pero kung yung mga nasa coastal yung sa number 2. Ano man yun? Precautionary man sa nagayo dyan. Roger. Yes, okay. Sa ibang mga headlines ganyan, matindi. Yeah. Ang pagparadakol man. Record kang Department of Health na sa mga pigtatamaan ng bagong variant kang COVID-19, sigan dakol. And inibase sa pinaluwas na resulta kang Department of Health na kung saan nakapag-rehistro ng 200 na bagong kaso kan itong UK variant, 351 sa B1351, iso ko niya nini South Africa, tapos 25 man sa P3. Yan. Okay. Pero ano pa ining paglangkaw kan cases ta sa Pilipinas, pig-attribute digdi sa mga variants na ini? Say bayo. Oo. Kaya lang di ba sa tuya day pa man nagluluwas. Kaloy man kahit maaraman kung Aloy man talaga ang BP. Kung may Philippine variant, Sa ano? padarayan duman sa Genome Center.
Oo. Di ba nga ni Garo, bigpadala pa sa ibang nasyon para lang ma-analyze. Analyze? Rumtumang tayo ng P3 dahil pa na-identify ko talagang Philippine variant ini. Yeah. Okay. Mhm. Basta, iringat pa sana. Yes. Yan ang importante. Mag-ingat. Roger. Sunod sa tama kitang protocol. Roger on that. Okay. And tanto, mga bagong kaso ng may ibang variant kan SARS-CoV-2 na discovery ka ng ng medical experts. O see? Digyan sa to? Roger. Oo. Iba-ibang variants ha? Roger. Okay. Mhm. Mantang maray man na bareta, tamay sitin tama na recoveries sa Oo. DOH na narito kaswapon. Mhm. Okay, tupad program kan dole, pwede Oo. gamitin daw sa contact tracing kan LGU. Mhm. Mantang may rekomendasyon sa amigo mo Okay. na senador, Yes. gwapo nga lang ka baga, Iyo. si Senador Win, Aha. Win na Win. Win na win. Ah. Ano sabi? Sabi ni Win na Win, Oo. dapat ngayon lambang Pilipino, obligado ng magkaigwanin bank account. Nata. Nga ni ngayon ang pag-ayuda, daing problema. O ta siyempre ang hapot kan may lalaog kita dyan. Iba agaro. So, so kung sabihon, ang gabos na ayuda, ipapaagi na sa bank account. Roger. Sa bangko Pero na. sa Singapore, Ayos man ano. diretso bangko. Ayos man. So, dapat may mga bangko ng maintain yung balance. Daing Oo. surusuan, daing tiriki ang kidokumento, daing Yes. pakurusugan na ako iboto mo, Yes. kinabay taka. Paano kaya pa di, ang nangyari, di ba din nagbabangko, ta kontios man talaga sa maintaining balance. Roger. Di ba? Alang Pero kaon ikaw man. na, kunya dapat so ano sa naso, remittance, Dapat gayud so, nga garo remittance lang ang dating. para Diba? sa salary sana. Oo, nga gari pang salary. Ang salary sana. Maray man naisip ang kansyado na ni. Garet may puntuman siya. Garet may puntuman eh. Ha? Imbis na magpaparapipila ka dyan kung tinawanan kang 5,000 kan gobyerno, tinawanan kang 2,000 kan gobyerno, sa ATM ka maduman. Roger. Yes. Okay, Oo. sa sarap paligtin, master list kan A4 group sa bakuna versus COVID-19 pa sumitir na, Oo. sabi ni Capsec Nograles. Mhm. Okay, so far BP, yan ang mga headlines ko niya, mantang so DSWD, Oo. nakapagprepara naman ni nasa 182 million na kantidad in food packs Yes. para sa nating tarangkang bising. Okay. From Newsbase, pangarap po kang PYC Enterprises para sa inyong mga reliable as in kalidad na Vincent Radio. Mhm. I-PYC mo na yan. Aha. From Newsbase, Mardelat, dahil iba. Salamat Pading Mar sa report. Pagkatapos kayo ng report ni Pading Al, buda ining commercial. Ma-commercial mo na kita, Jing? Sandali lang nag-text nga na isa sa kuyang professor sa financial management, si Madam Joy. Nata ngayon tabi 11 PM kasubanggi, sabi sa Pag-asa, signal number 2 po, Suligaspi. Ano po update? Iyo po Ma'am Joy, i-clarify ta po ngunya na nga. So Pag-asa ugaling, sige sa naring. Mga tugang, good morning tabi kay Professor Joy Lawenco, at sa kuyang professor sa financial management. Okay, sige po, sandali lang pa rin Algimet sa Kalawens. Mag-commercial break muna kita. Magbabalik po ang programa. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo. Sa puso mo'y dumadaloy, ibang-iba tayo. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Alright, iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the only Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses
helping them reach their ka-asenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that is why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there. And it's called Iba ang Pinoy. You can see and watch the full version or the music video on Condora's FB page. Dahil, sabi nga po ng Condora, iba ang Pinoy. Alright, Al Armario po nasa linya. Good morning pa rin, Al. Kumusta dyan? Wala? Naputol na si Paring Al? Sige, okay. Yaw pa, Jing? Yaw pa si Paring Al? Okay, wala na? Okay, sige. O, situational muna kita. Okay na, pwede ko na si Jimmy Ilog. Jing? Pwede ko nang ilog si Jimmy. Tabi sa kamugtakan sa sitwasyon tabi dyan sa tutuyan na palibot. Alright. Paringal, good morning. Go ahead. Yes, good morning. Sabi, pwede mag-bagyo kiday, mas nagdala ang brownout. Hindi sa southern area kan Legazpi. At sarong banggi pa, brownout, kasubanggi, brownout, pagpamanggi, ngunyan brownout, magiraray. Ini ang kauyaman na ng mga konsumidores na naiman kita tinawag ibagyo, pero sige-sige ang brownout, napisan kan bigasabi kan traffic management na kapakaray nila ang serbisyo kan kuryente. Mas may epekto lugo ng brownout kaysa sa bagyo dahil so bagyo at least oran-oran sa naman ang na-experience ko niyan kan mga taga-harayong barangay dito sa Southern Area ng Legazpi pasiring sa Manito area asin sa momento ini medyo maluyaman ang sitwasyon kan normal man ang sitwasyon ng panahon may oran-oran man. Pero dahil kita kina-monitor man ang mga nakulang epekto kami hindi sa Ararayong barangay kapela sa nakang brownout sa good sa ngunyan. Informasyon tigni, Alarmario, DCTV. Okay, sandali lang, Jim. Lowens at saka Renz, sandali lang ta. Napudan ta ang pag-asa, baka lamang makontakta na. Kasi bago pa inisigil lang ang ring. Kasi natabi na contact number. Oh my goodness. Wala talaga. Cannot be reached ang sarong number. Okay, sa kabila. Busy ang sarong numero. O sige, kung busy, mga tugang, ilawagtanan mo na ang report ni Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Kumusta dyan? Yes, salamat BBB. Sige, dagdag ka na mga stranded passengers going to Masbate sa pier ka na Pioduran, dati 266. Ngunyan na dagdagan kasubanggias ngunyan na maaganin 30. Nasa 296 na BBB na mga LSI. Yaon ngunyan sa laog ka na TESDA sa karatagan sa banmaan ka na Pioduran. Dahil ang taday man pwede inidigdi sa may pier. Habo man ka na BBB primero arani ini sa pier. Na Pioduran, pasiguro man so MDRR mo kung kaso ikuan ni storm surge ay madubli kaya dumana dinestino sa test ka BBB sa karatagan ta safe duman. Pero ang kondisyon dapat so health safety protocol naka face mask, complex disaster talaga ini BB. Naka face mask katak so impres kataraning mo man iba-ibang lugar na hinalian pasiriring ka mo sa Masbate naka face mask ka mag-aga may naroon mo na mag-aga ka mag face mask ka pus mo niyan naka face mask ka ba munday ka man pasiguro kayo na mareso igwang pasiguro na pangsalida nin face mask nya kunday ka kin pangsalida madismayo ka sa diri mo ganyan maghahalat ko no arin magiging normal na sitwasyon tangani na makapagbiyahean mga ini pasiring sa Masbate mahalat kan na barko
Ang problema ta sigan dagdag. Mm. And sa ban pitong ban ayaw di pribadong ban. Maray ta medyo may mga natural, may pribado ini, may kwarta, so iba nasa hotel pinag-aralaog. Opo. Ngunyan, sa Banawan, Barangay 5, dahil pa nin pagtutugot, mahalat kigo signalan mga pinag-evacuar ng mga residentes. Tan duwang barangay digdi sa Banawan Confederant, malibot mo na, anim dirari mo, tanganing masiguro na safe man ta. Haros mag-aga na magpuon alas 11 ka subanggi, nag-aga na bibi, anbagsa ka na uran, digdi sa Banwaan ka na Piodoran. Ngunyan, isasurvey mo na kung safe sa lugar and kung obserbaran kung medyo paluluyaan oran, kakataod-taod, matugutan naan mga ini na mag-urole. Yeah. Bibi. Okay. Okay, so yan muna. Sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning kay dating Municipal Councilor Chris Dalagit. Good morning, Tabi Migo. Dyan sa Daraga, Albay. Okay, try natin uli ang pag-asa na maapudan. Monyan. Mga tugang digdi po sa satuya na programa. Standby muna, Luens. Busy ang pag-asa. Kasabago, sigang ring. Ngunyang busy na. Luens Barcena, kumusta ang update dyan? Go ahead. Yes, salamat Tabi. Anong oras ka nagkaturog ka sa Banggi? Anong oras ka muna kauli ka sa Banggi? Hindi ko naaram ito. Kung Di anong mo oras. naaram. Pero diretsyo na sana. Oh, si Angie nga ni, nakisamayan ka sa Banggi di? Oo. Oh, pati si Boy. Si Boy nag-drive gari, turog na. Tirak man. Okay. Anyway, okay man? Okay lang? Pero aram ko, inspirado ka man. Maski na matangang kita ka sa Banggi sa special broadcast, inspirado ka man. Oo, maski solo. Nagdadangog eh. Nagdadangog, inspirado. Ano ko kang konsultero pa ako? Pag-aram kong nagdadangog sulalabs ko, Ay, partida. may gusto na ako kami na-report. May mga text pa yan ko, ingat ha, Yan. ingat. Yung para pauran, makasipunong ka. Ingat niya, mua. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Roger Tabi BP, sarong parakindanin prutas, asin sarong lolo taktag, sa magkasuhay na operasyon na kinundusir na bypass operation kan otoridad sa Legazpi Port District area maski na sa katahawang kang bagyo kasuodma. Basado sa police record kan Legazpi City Police, mga alas 12 nin maagahon nasa kote kan otoridad sa Imperial Court Subdivision Phase 2 kan Barangay 24 Rizal ang paragyenda kan prutas na si Chito Bores Isaldo, 42 anyos may agom, kaiba daw ini sa drug-based list na taga Purok 3 kan Kapantawan, Legazpi City, asin tempuramenteng nakaistar sa Barangay Lapu-Lapu. Na-recover digdi ang duwang pidaso nin heat seal transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahan na shabu na iyo an object of bypass asin iba pang nagkapirang drug items aron kan sarong brown point force. Nagsibot kita digdi. Ikaw mang ginagkuhan pala. Ikaw mang kinagkipag-transaction sa araw ka na illegal na droga. Roger to that. Kaibaan sarong 500 pesos na kwarta asin 5 pidasong 1,000 na budel money. Kaiba pa ang 4 na pidaso man na na-recover na transparent plastic sachet na may laog na sipig nagsususpetsa ng shabu. Pag alas 12 naman in hapon, mantang papadangadangan bagyo, sa Barangay Dapdap, tagtagman, sa bypass operation, ang sarong 72 anyos na lulong soltero, na si Certain Reynaldo Alonso E. Aguilina, nakaiba man ini sa database list on illegal drugs, kan Purok 4B, kan Barangay Dapdap. Na-recover sa operasyon mandigdihan minasunod, sarong pidaso din heat seal transparent plastic sachet na may nakalaag na pinagduda ang shabu na yung object of bypass. Sarong pidaso nin 500 pesos na kwarta, asin tulong pidaso manin 1,000 model money. Asin na-recover pa, ang saro pang pidaso nin transparent plastic sachet na may laog na shabu. Ang mga ini ipinasa iraram sa mandatory inventory process, sa pangan ka mga mandatory witnesses, asin mahampang ini. Ining pareho sa Section 5, asin 11, kan RA 9165 sa pagbayular kay ini, asin pinag-asikaso na kanipatura, an inquest proceedings laban sa mga ini bilang formal na disposisyon. So, kung sabihin, habang nag-prepare kita sa posibleng pag-abot kan bagyo, iga mang kinag-transaction sa araw kaan. Roger to that. Nagatrabaho ang pulis.
Correct. Di ba? Okay. Magbagyo, nagtatrabaho ang PNP Legazpi. Yes. Oho, okay. Roger ta, kung matatandaan, sa pagkikipag-ulay man kan DCG Piñas kay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Bitita, kimag-aldaw, kimag-baggi, kimag-uran, kimag-uraw, magpapadagaw sa saidang kampanya kontra illegal na droga. Yes, oho. Roger, magandang na balita kay